Labang ko voter hisap pen pulote prai 3000 bak a-voters ke dokok. Kom se kom dai, menurut ke pak dikit hui, kom nai de pak, kom de. Lasi pangrumpet pen pulote 3000 bak a-voters ke dokok. Adon abang ke, aro throk ra, throk siki ra, abang puang ke. APHLC pen chi-osi, pini abang ke BJP aphan ke long, kachipo. APHLC pen bang bang. Pangrumpet pen APHLC, ke-ongdung aphai abang ke APHLC onglo, prai don 500 ke APHLC lo, 176 abang ke labang ke Congress. Lapen ke toda bhai ta tame ka a-polling station hala ke J.I. Kathar atum arong lo hadak ke, alang ke arong asar lo non, lasi alang ke chuk. Hadak arong tame nangdun chap pu pusi pulo, toda nangchingki lo, lapen ke J.I. Kathar adon arap atum si abang si, pini abang ke, itum ke hadak ke, J.I. Kathar aphan ke nongreng vote pipelo, lapen itum ke kedo-an a-vote an tame, itum aporial an tame, dak Team Karbi Anglong BJP along sedang duduk. Sir, hala Dongmukak National Highway tu ladak Rasinja Aklam an la kacheleng atovar traffic jam pik la festival ahut ahut hedi laso ahut an. Laso tovar abang ke dengpon-etlo lake. Non la prajin pen tender ko. Penang keprek ke ningkan isi angbong nangtum theklong. Ningkan isi mane chiklo jon throk pho angbong hedi. La March aphrang aphrang penang atovar nangtum Dongmukak ma Mahamaya constituency keprek ke. Sir, sir. Hem salong, din po din minti. Lake abhag asang ke hedi, hadak ke bang pen komdet hedi, jumdet. Dak det a-problem kali lake, all Assam dak. Mane asang bosta along kerso nane vanbom vanbom do ko di tima di hu Punjab pensi kevan ba, Haryana pensi kevan ba. Laso vanpo asang bang nangkomchet nangkomchet po abhag ke li itu pau. Lasi laso aputhak itum state government pen chingvai pon. পৰিয়াল, ভোটাৰ চালে প্ৰায় 3000 মান হ'ব। Congress pen che-o pen, Team Karbi Anglong along klemrappet nang BJP party along, klemrappet nang pu kevang abangphu bangphi atum aphan, neli ahin pen nangtum aphan, suri suri kardom lapen namaskar, juthai khulumbai. Penang alam, MP akehai pen ilitum aphan nangthan-iklo. Lapen anparta me MLA atum banghini tame ilitum aphan nangthanlo. Lapen ke ilitum lo dak local MAC tame penang alam ilitum aphan nangthanlo. Lasi don mali atum mohet dak alangli APHLC pen nangjoin. Ke alam ke ahok. Ilitum alangli japonlo. Je jat asai angdeng le klemji pusita, government si klemji, sorkar si klemji, council si klemji. Pini Delhi along tame pirthe along kachethang plo a Prime Minister Narendra Modi kejapon a party, BJP a party. Lapen ke Dispur along tame India angkang along kachethang plo ba a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma kejapon a party, BJP a party. Lapen ke dak Karbi Anglong tame Team Karbi Anglong. Laso nelitum kejapon a party BJP a council. Kali me kalang don mali atum. Adui ahoi pen chenglo. Hemprek le pichunji sitame. Lapen ke development asai angdeng klemji pusita. Lapen anparta me moreng abar sai jongsi nangji pusita. Lahai asai angdeng pichunji pusita. Government si pichunji. Sorkar si pichunji, council si pichunji. Anke pini APHLC atum Bharat angkang along nani MP do-ik ma? Inut ta MP ave don mali atum. Lapen ke Bharat angkang along nohok a state along tame MLA inut ta ave don mali atum. Council, Autonomous Council kedo-an India angkang along nohok ta APHLC a MAC ave. Town Committee, Municipal Board kedo-an a Town Committee along tame Ward Commissioner ta inut ta achili chelang ta APHLC ke ave. Ave pulote te keduk kelang atum aphan kosonsi sai angdeng keklem pi thekji? Kosonsi klem pi thekji? Non neli pherere pinpet neli kali, athe ilitum a council si dodak. Karbi Anglong ke Team Karbi Anglong BJP a council. Lasi neli pherere pinpet dak neliphan Kesop Timung ta nangpulo, Mondol Committee ta nangpulo, Lumsing Teron, EM akehai ta nangpulo dak. Dak nangpulo Mahamaya constituency angkang along. Tovar non prapjin pen sand gravel kuti 2 nangpi nangjipo apot neli declare detlo sanction. Penap pen nangtum klem ho. Penap pen non neli dak Dokmoka engineer Modon Tisso aphan neli hukum pipo, arong tin kachelaji atovar avarsai. Non barikha apor kecham keche pen kejok vanji aphan sand gravel nangtum kechengsi asai angdeng klem longpo pusi nangtum aphan pangdak kono don nangtum. Don nangtum. Lapen ke dak indigenous citizen, senior citizens atum, Alengbari atum, songjapo songjapi atum dak neliphan pen pura lo nangpi. Dak boundary wall pen chenglo. Ladak kaprek kaprek asai angdeng klem nangji pu la sala ilitum aphan. Neli prapjin pen July chiklo, kontaksi kenangsot a-scheme kedeng pon nangji ma, laso alangtum pen chingvai pen neli prapjin pen kedeng ponji aphan nangtum aphan pangdak ponlo don bang atum. Don bang atum, ilitum hemprek ta hangbom nangji. Hemprek longle tik ilitum sang nangne. Lapen hemprek longle tik ako sitame ilitum tovar pen chenglo, kejun alam pen chenglo, school building pen chenglo, akaprek kaprek asai angdeng ilitum klem ponbom nanglang. Lapen anparta me dak pini dak akimi abang nelitum BJP a-party along ke chipupe. Lasi pini dak Congress pen, APHLC pen kevang atum ta neli Lumsing Teron akehai aphan hukum pilo, anuttin ta Orunodoi nangji nivetlo, angton kele dak kelong aji aphan neli nangtum aphan form nangpipo don bang atum. Don bang atum, mohet MP akehai pangdak ponlo. Ration card akejoi pen inut pen lipho, edon pen lipho ke lapho, sang akejoi kelong aji aphan, mane dak ari chiru abang domo, ration card kelong atum dolang pusi pu, lasi dak Mahamaya constituency kedo-an neli Chief Minister pen arnisi chingvailo, MP akehai dolo, MLA akehai atum ta dolo, ration card akejoi pen nangkepiji aphan, July achiklo nangtum aphan form nangpipo pusi nangtum aphan pangdak ponlo don. Don bang atum, ilitum klem ponbom nang. Ilitum neli kaita puer 1986 a-movement ason ilitum laso abang ke ilitum klem nangnelo. Hemprek kehang amen pen ilitum Karbi Anjar angbong si kachechok, kachethek, hem it kachepri, kacho-boycott, laso asai angdeng abang ke ilitum ingtonsi, non ason chingki chethan pen ilitum kosonsi sai angdeng isi isi pen kapachunji aphansi ilitum ning isipet pen, ingthin isipet pen ilitum klemrappet nangji. Kechok kechokche an tame ilitum chopekengsi ilitum dak asai angdeng pen ilitum klem ponbom nangji don bang atum. Don bang atum, neli non pangdak thupo, Mahamaya constituency along, ju neli interaction program ahut ta, lam kachepachoi ahut ta neli pangdak ponlo. Dak nelitum non an keletang, ju kedamtang ningkan pho angbong, non MP akehai, land revenue in charge pen nelitum dak Karbi Anglong inglong aso atum aphan an longle apatta kipi 7,67,000 longle apatta nelitum pi-etlo, hala ke record alongsi dolo. Lapen ke MP election det aphi inglong aso atum aphan an amethang alongle akejoi pen longle apatta kapelongji aphan ke purthimi akemang pen nelitum 1,00,000 patta pi-etlo don bang atum. Lasi Mahamaya constituency jongsi mane kelongle dolang pulote longle apatta akejoi pen lason ningkan angbong nangkepi-etji aphan lamchak nangpilo don bang atum. Don bang atum, ilitum jara sai angdeng ta chingki chethan lote ilitum klem ponbom nang. Don bang atum, ilitum kacho-boycott, kesesorsa, kachiputot, laso ajutang abang ke ilitum pivir nangpo. Athe Karbi atum asalam theta do. Je Thekere aso meme, thekere aso rengre. Laso le thekere si nangji, je monit apran kaheno tame Arnam adom pi pen, Vosangtar Hemphu, Hemphu Arnam adom pi pen, Vosangtar Langpi det pen, alangtum aphan pimedet, lason athek. আমাৰ নেতা আৰু আমাক সুন্দৰভাৱে কাৰ্বি আংলং ৰাইজক সুপথেদি পৰিচালিত কৰি আমাক লৈ যোৱা আমাৰ নেতা। Ke board chairman kedo-an, lapen ilitum along nangkechetongdun aphrang Hemprek kehang along asongja mate HCM akehai chumanglo, lapen ke ilitum along HCM nangkechetongdun Roton Teron, lapen Ramsing Timung, Hongsing Rongpi, lapen ke kadokave sarpi sarpo gaonbura press media ajirpo jirpi atum an. Ilitum ta tribal atum ta chingthur nangji ma chingthur nangne? Nangthan nang, chingthur nangji ma chingthur nangne? Chingthur nangji pulo tangte nanglitum kachini nangji alam abang ke lapu-an lo, kuti pho, kuti pho tribal a-family aphan kepachingthurji aphan central government 80 kuti atangka ilitum tribal pachingthurji aphan nangthikpi-etlo. 80 kuti, 80 kuti. 80,000, hajar abang, 80,000 crores. আৰু আমাৰ আদিবাসী ভাইৰ কাৰণে 7 লাখ আদিবাসী ভাইৰ ফেমিলিৰ কাৰণে প্ৰত্যেক ফেমিলি 5,000, 5,000কে আসাম চৰকাৰ ফালৰ পৰা দিয়া হ'ব। এই দলৰ লগত আমি থাকিব লাগে নে নালাগে? লাগে। La-an chot akenelang, ilitum aphan Orunodoi. Orunodoi nanglitum kadokave chithikdun nang ma chithikdunde? Longlo ma longle? Proitek ma 1,250 toka di nanglitum longdunpo. Lapen ke a-polling station tin Aadhaar card kave atum jongsi dolang pulo tangte, kave atum jongsi dolang pulo tangte neli lapen CM sir, DC aphan hukum pipo, Aadhaar card kepalongji aphan ta nanglitum arong nelitum nangkoi-ikpo. La local MAC aphan nanglitum chethan-iklo. Lapen ke ration card kelong atum dolo ma ave? Avelang pulote ration card kelongle atum an sitame nanglitum non chithikdun. Komat lo kelongle dolang ration card? Lasi ration card sitame non ilitum a-CM sir nangpiponpo. Lapen ration card along ke nanglitum Aadhaar card dovek nangji. Lapen ration card along lo tangte mo pen MLA Dorsing Ronghang ta thanlo, ration card along lo tangte sang akejoi ta longponpo. La-an chot ta kali, nanglitum keso kechelang aphan sitame sorkar pen lakh pho an atangka ke sorkar pensi nangpiponpo. La-an chot ta kali, non sorkar pen kepathikpon siniyo dibo ita. Siniyo dibo, dal, musur dal dibo, lapen nimok dibo. Bojar along jongsi nanglitum ingti ilin along jongsi 20 toka lo pulo tangte, ration-ot apunaloke 10 tokake pap. Ingti ilin. Chinilo. Lapen sini ta ilin along 20 atangka abangke sorkar pensi nangpidunpo. Bojar along nangsi 50 lo pulo tangte, nanglitum ration along asini ke nanglitum 30 pen chonam longpo. Di. Laga ke melo ma khelo. Keduk kelak aphan kachingthurji atovar kalang ma kali? Lasi ilitum non adhu sitame lapen ke musur dal along, bojar along abangke pame 100 toka 1 kg. Kintu 75 rupees para ration along nanglitum longpon. Ilin jongsi bojar along pharo isi chonam nangji pulo ta, ration card pen nanglitum kachonam nangji ke throksi kapra pho pensi chonam nangji. Lasi ration card kave an pusitame ladak local MAC dolo, lapen Mondol committee atum dolo, booth committee atum lo, booth palok atum lo, latum pen chekong tenglo. Lapen ke keduk kelak arat atum lo, labangso sorkar pasungse pinsi. Aphrang ke ration card nanglitum ration card kelongji aphan sitame LAMPS along ansi nanglitum dam nangji. Ta non ke nanglitum a ration card a form amatsi booth committee along le nanglitum damlote nanglitum longpo. Ibar aphan kethang festival aphan 3 kuti kerap pen anpar. Nangtum ke aron barim. Aron barim atum ke chokli choboyo atum kurusar do pute. Do. Kurusar do kali. Dui di dui jang ta do. Dui di dui jang chot kali. So-arlo atum keklem akam, charhi pi kanghong. Pene uche pi kanghong. Puta do. Pen kakhri ta do. Huni kangdi kepangthir akakhri ta do. Si lahai atum ke itum Karbi akhei aron barim lo monit amung lo. La monit amung.